аны билеген қалантырғын істеген. Саға серен күні жылы кітан көрер кейін етіндерінен бүгін сәрсер далта часқа кейін ұлыстарға температура 11-19 градус, күніс 1 градус тымны, 1 градус сылас. Илінің әр 12-19 градус тымны, күніс 2 градус тымны, 2 сылас. Соғыр ұлыстарға 10-11 градус тымны, күніхін 2-3 градус сылас. Білі бөлік ұлыстарға 12-12 градус тымны, 3 градус тымны, 0 градус. Өліні ұлынтардытынан сәрсерді 6-16 градус тымны, күніхін 4 градус тымны, 0 градус. Арғалусырға 10-19 градус тымны, күніс 2 градус тымны, 0. Қалыман дегер ұлыстарға 1-16 градус тымны тұроған, күніхін 14 градус тымны, 4 градус сылас. Жаңғыға 10-7-7 градусқа тие тымныен тұрар, күніхін 11 градус тымны. Қодығылар ғалусырға 19-7, күніхін 10-7-10 градус тымны тұроған. Күні жылы кәтен көрәтшілер тердерлер. Жоқылсай, ғас әрсер далта жасырғынан температура 11 градус тымны. Салғымбат тағына сәтті 104-2 мм тәңнәспет. Күні сәті көрәпітігір сүкіндіға 2 сәтті метрға дереті аллақ. Күні температура 1-3 градус сылас болуға ден. Етінерелер.